Биричиинитэ биллибэт, ол эрээри киһи тылыгар баппат сыһыан. Бу күннэргэ Уус Алдан Баатаҕай нэһилиэгэр бэтэринээрдэр дьоҕус фермаҕа анализ ыла тиийэ сылдьан маассабай сүөһү өлүүлээх хартыынаны көрсөллөр. Быһа холоон ферма хаһаайына былырыын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин ыытар граныгар кыттан саҥа хотон туттубут, эбии ынах атыылаһан үлэтин саҕалаабыт. Бу иннинэ былырыын кулун тутар 29 күнүгэр бу ыал 30 сүөһүлээх хотонноро умайан, ол күн 18 туора муостаахтара күл-көмөр буолбуттара. Онуоха хаһаайын сайын граҥы кыттан министиэристибэ өйөбүлүн ылан саҥа хотон туттан салгыы үлэтин ыытар. 15 сүөһү ол иһигэр ньирэй көнньүнэн өллө. Муостата суох, аана аһаҕас, ынахтар бааллыбакка ханна түбэһэллэринэн ээл-дээл өлүк үрдүнэн сылдьалларын ветеринардар таба тайанан буллулар. Билигин миэстэтигэр биричиинэтин быһаарар хамыыһыйа үлэлиир, ону тэҥэ министиэристибэ грант анаабыт фермердэригэр бэрэбиэркэ олохтуоҕа. Буолбут быһылааҥҥа фермердэр тус санааларын Ольга Шепелева хомуйда. Төһө да киһи итэҕэйбэт хартыыната эрээри, бу баар суол. Кырдьык киһи хараастар. Аҥардас биир киһи сыыһатыттан тыа хаһаайыстыбатын салаатын өр сыллаах үлэтин түмүгүн бүтүн республика үрдүнэн мөлтөхтүк көһүннэ диэн үгүс санаалар, дьүүллэһиилэр бааллара кистэл буолбатах. Саҥа саҕалааччы фермер гранынан туһаммыт Суотту нэһилиэгин олохтооҕо Алексей Петухов санаатын маннык үллэстэр. Сүөһү диэн туох бу? Син биир тыынар тыыннаах дууһалаах саҥарбат эрэ буруйдаахтар диэн ааттыыбын. Ити элдэхэ куһаҕан быһыы таҕыста итэҕэйбэккэ буламмата итэҕэйбитин тиийбит. Уонна оттон миэрэ ылыллыахтаах буолуо кинилэргэ инник туохха. Бу түбэлтэ төрүөтүн биһиги туора дьон ырытар, сыаналыыр бырааппыт суох эрээри, хайдах манныкка тиийдэ диэн санааҕа уопуттаах фермер Иван Бурнашов маннык сабаҕалыыр. Үлэһитэ суох буолла. Үлэһити кыайан туппат буоллаҕа. Билигин үлэһити тутар дьон элэхэ уустук. Өптө. Биһи бу уонча сылы быһа үлэһиккэ оттон элбэх киһи уларыйда уопсайынан. Төһөлөөх астаах киһи билигин өбүгэбит төрүт дьарыгын, тыа хаһаайыстыбатын олоҕун-дьаһаҕын сайыннарар, бэйэ дохуотун киллэрэр, иҥэмтиэлээх туохтан да солбуллубат аһынан хааччыйар. Биир маннык үлэлээх-хамнастаах Бэрт Уһун нэһилиэгин олохтооҕо Олег Черкашин бу тахсыбыт түбэлтэ атыттарга охсууну оҥоруо суохтааҕын этэр. Ханна эрэ салла санаатым эни көрөн баран дьоннор туох сыйаһыныахтара эбитэ буолла. Только мен биир санаам инник киһиттэн эрэ биир киһиттэн эрэ. Ону киһини барытын улууһу барытын дьону барытын охсор отой төрдүттэн сыһый. Онтон хайдах перспективе гран ылыытыгар ини атахтаһы атахтааһын иһин тахыбат ини дьоннор өйдүүллэр ини. Уопсайынан киһи бэйэтин кыаҕын ааҕынан-суотанан баран грант ыларга сананыахтаах. Бу түбэлтэ сүөһү иитиитигэр эппиэтинэһи уонна тыынар тыыннаахха суобастаах сыһыаны тус бэйэттэн ирдииргэ улахан толкуйу үөскэттэ. Ольга Шепелева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.